hanyuma bagende. ubwo mengo bari mu gacerere baratekanye, umengo nta na kimwe kiriko kiraba, ariko wari wa mwanya ukomeye cyane aho hari ikintu kiriko kiraba gikomeye cyane, kuko Yosuwa yari gushobora kubabwira ati tugende, yarabivuze Mose yari dusezerana igihugu c'isezerano ngikiriya, reka tujabuke, ariko oya, hariho umwanya wo kurindira, ariko hari ikintu cyari kiriko kiraba mu bantu. bamwe bari gushobora guhaguruka bakagenda ngo barabe yuko bashobora kujabuka. Yumvire Yosuwa hamwe n'abantu bacibereye ngaho bagihagaze bakirindiriye, ariko n'Imana yari yabarindirije. Mu by'ukuri iyo nkuru tuzoyimenya, ariko hari ikintu cyabaye ngaho cyatumye abantu hanyuma bashobora kuronka intsinzi yo kujabuka, yo kugenda. ni kwari gushika ngaho gusa, reka tugende rero. Hari ikintu cyatereza kuba ngaho, kandi naco kwari kwiyeza. Ico gituma isanduku y'isezerano itashobora kubandanya riri mu bantu bari mu bintu, inzira ntiyari gushobora kwiyugurura. Ibyo byose byategerezwa kubanza bikava mu bantu, nuko Yorodani igacikamo kubiri, kandi urupfu kabura gakomeye nikazodukorako. Nico gituma izokuguruka tuzoja bakahumutsa, ariko hari ikintu gitegerezwa kuba kiriko kirabera mu ishengero, atari kuba gusa abantu bumviriza ubutumwa twazaniwe n'intumwa, ahubwo kubushira mu bikorwa. kuko umuntu wese yashobora kuvuga toya nuko ubutumwa bwazanwe, yego, toya nuko mwubwo butumwa hari, yego, ariko ari ikintu ngaho tudashobora kuvuga ngo twicare rero, twicare mu ikoraniro buri w'Imana kuko ubutumwa bwatanzwe, hanyuma twicare ngaho gusa kuw'Imana buri munsi, kuw'Imana tuze twumviriza ubutumwa bibe birangiye. Ivyo nibyo abantu bari baje barakorana na Mose, ariko ntibyari kubashikana mu gihugu c'isezerano. hari hagisigaye ikintu c'inyongera. Ivyo abantu bari bamye babironka, bari bafise byose, reka tubivuge nk'uko, ariko hari hagisigaye kubishira mu bikorwa, kubihindura ukuri muri ya mibiri. kuko abantu bose bariyumvira toya byose byaratanzwe, nitwamara kuronka umubiri mushasha, ariko bakabandanya na ya manyanga nyene yo gushavura, amatati, ishavu, n'ibintu byose byo kwidodomba. Mu gihe ibyo bikiri mu bantu, ntihashobora kuba ikintu na kimwe. Murabona, ibyo byose bitereza kuvaho. Nico gituma ubona abantu benshi, kandi ibyo no kubivuga kuko biriko biraba. Urabona benshi ku ruhande rumwe bafise ibi, andi bafise ibindi, baterana amajambo bavuga ngo ibintu bishoboka, intumwa yanje niyi. Abandi bakavuga bati jewe nta kindi nizera uretse we. Ariko iyo nyifato ni nyabaki. Murabona, umuntu ateruza kuguma atekanye, nka ca gice aho yavuze ati agacerere. Uwo menga Imana ntiyari kirishura, ariko cari co gihe gikomeye cane cariko kiraba. Niki niho hari kugaragara ko Imana ahubwo gukomeye cyane, kuko azojana umugeni wiwe. Cyo gituma ategereza kuba ahibereye ategura abantu biwe. Ntidukwiye kuvuga ngo niyo yaza azoca akora byose, ntibishobora kuba nk'uko. kuko rero bo bari abantu badafise uburongozi bwa mpwemu yera, ari we mu bwoko bw'Aburayo ndetse no mu ihanga ry'Imana n'umuvugishwa. Bitari uko abantu bose baca bikorera ibyo bigombera, kuko badafise umurongozi. Umwe akagira ivyiyumviro ibi, abandi bakagira ibindi vyiyumviro, ntihabe uburongozi bwiza butunganye. Kandi n'uburongozi Imana yari yaramaze gutegekanya mu mugambi wayo. Kandi kano gacerere mu ijuru, igihe hamatanurwe kimatanire cindwe, kubera ko atanumwe yarazi ico arico, naho nyene ntibazi ico arico. Toya niki, ariko ntishobora kuvuga ngo ni ibikoko ntibyavuzwe, ntibyananditswe. Nuko rero nta muntu ashobora kuvuga ngo ibi ntibishobora kuba byo. Mbega ni gute wowe womenya ko atari byo kandi utazi n'ibyo ari byo? Ico gituma umuntu ategereza kubona Imana iriko irakora, kugira ngo ashobore kubona ico arico, ugushitswa kwikimatanije cindwe mwiherekwa y'ihema. Nta numwe ashobora kuvuga ngo ibi sivyo canke ngo ibi nivyo, kuko umuntu ategereza kubanza akabibona.
ibiriko biraba ibyo ari byo. Tahora urabivuze y neza, dice que no es, kandi tampoco uvuga ko puede atari byo cumplir. nawe nyine ntabishobora Tiene kuko que verlo ategerezwa por kubibona la escritura. mu byanditswe. Y si lo ve haciendo las cosas que kandi tiene que amubonye hacer, ariko arakora ibintu diciendo biterezwa no es, gukorwa mu iyerekwa ry'ihema, ¿cómo va a decir que no es? mbega ni gute wovuga ngo Y si no byo tiene una base para decir que eso no es, que si no mu sabe, gihe no está umuntu escrito. adafite ishingiro atazi ko ari byo Nadie bitananditswe? lo sabe. urabona nta n'umwe Hay que abizi, esperar a que vea. no Por eso kurindira dice umuntu que akabanza akabona. Icyo la palabra gituma yavuze ngo hazobanza kuza ijambo bwa mbere, hanyuma haza Pero ibitangaza. ya los milagros. ariko niyo hashika ibitangaza, Ahí van a irse para aho atrás. rero niho Y bazosubira ya inyuma bavuga ati oh mukama no hay wanje, cosa. murabe iki Ellos kintu. cerrando la puerta. bo bazoza kudodora ku rugi. Cuando vino el esposo ya a llevársela. umukwe igihe azoba yamaze kuza Pero akajana umugeni vinieron wiwe, a tocar ariko bazoza kudodora, la puerta. badodore ku rugi. ¿Y qué es la puerta? none urugi ni iki? kristo Es la manifestación de Dios. ni ukugaragara kw'Imana. Pero murabona buri gihe pero hariho urugi, está cerrada ya. ariko urugi ruzoba rwugaye Para hariya ir a la cena de los kugira ngo Cordero. tuje mu buzima no kubw'umwagazi w'intama. ni ukuvuga ngo Está abo ahí todo el tiempo. ni bamwe bamye bari ngaho umwanya wose, ariko ku iherezo bakazotahura. nibaje kudodora ku rugi rero, ariko kugaragara kw'Imana ngaho, bazobwirwa bati sindabazi, sinzi iyo muvuye. Y eso es lo más triste. kandi ibyo birababaje cyane, kuko n'abantu umuntu yamenye kuva kera, ariko kumbure kubwo kwiyemera amanyama, Lo que han pisoteado por ahí, abagiye barahonyanga ijambo imyaka n'imyaka. rero no puede hacer. ibi ntibishoboka, No puede ser eso. ibyo ntibishoboka. nuko Me nyine ha bimeze. sorprendido mucho. byaratangaje cyane ukwicisha bugufi kw'Imana, kwaratangaje abantu benshi, kuko buri gihe batsitazwa n'umubiri w'inyama. ariko kubera ko umuntu ari uwo mwomugwi nyene, aho rero bikomeza kuba ibiciye bugufi cyane. murabona Imana ntishobora kubishitsa mu bundi buryo, ubwo itabikoze mu bihe by'ishengero, nk'uko itabikoze mu bihe by'ishengero. buri gihe biterezwa kuba biciye mu gikoresho, ntibyo mu bundi buryo. ariko birabacika kubwo kwicisha bugufi, kubwo guca bugufi. Cyo gituma igihe haye abazobona ugushitswa no gushigirwa intahe ibitangaza, aho tiyonza kubimenya, bazosubira inyuma kwitegura ntibabishobore. urashobora kubona yuko byose byabaye mu buryo bwihuse. murabe inyigisho twe dufise, ubumenyi dufise ubu, ntabwo twari kuburonka iyo twabandanya kurya, kuko uburyo bwari ubu. murabe ibintu byose yari yaranyegeje, ibyo yari yaranditse ntiyigeze abivuga, kuko byari byo muri iki gihe. iyo ibyo byaguma binyegeje, nuko rero twari kuguma ngaha, runo runganwe rugahera ntihagire ikintu na kimwe kiba. ariko byatezwa kuvugwa muri buno buryo, nk'uko nyene muri buno buryo, inyigisho, kugira ngo abantu baronke kwizera ko kunyakugwa. ntabwo byari, kandi byumvikana umengo ntabwo byari bimeze nk'uko ubutumwa buriko buratanga ubu, kwizera ko kunyakugwa. ni ukuvuga amavideo. umuntu ikoraniro yashobora gufata ubutumwa bwa data William rikabushiramwo, bakamara imyaka 100 babwumviriza, ntibaronke kwizera ko kunyakugwa. bagume babwumviriza, hazogera igihe bavuga ati oh sinayinzi ko habaye kunyakugwa. kwarabaye. urabona, kubera ko batarose ukwizera ko kunyakugwa nk'uko Imana yari yarabitegekanije ko izogutanga, ntibishobora kuba mu bundi buryo. kandi uburyo Imana yari yarategekanije nibiciye mu kanwa k'umuntu, nta bundi buryo buhari, nta bundi buryo buhari. bitereza kuba nk'uko, byakunezera cyangwa bitakunezera, niko twaca tubivuga. umuntu no kubandanya imbere, umuntu ntakwiye kuguma. cyo gutuma yabwiye ati bazokugwanya ari benshi, ariko Imana izogufasha. kandi amubwiye ati ariko ndibaza yuko utazosigaje nyine, ndavyibaza toya, zoba ndi ngaho niyumvira yuko azoguma ngaha. ariko yamye atwitwararitse kurusha uko twe tutozana vyiyumvira. ari ngaho umuntu ntabona uburyo n'ibitabo vyiwe. none ninde mwiza yoshobora kubamenya neza? rimwe na rimwe iyo umuntu yegeranije ibyanditswe aja ahantu hariya ati uri William, ntiyoba ari uwundi, ni William. murabona, mwibuke yuko ku iherezo haje cacanditswe kivuga yuko Gaburiyeli yakeneye ubufasha mu gihe c'impinduka z'ubwami bw'Abaperesi. aho ninde yamufashije? Mikaheli. cyo gituma izi nguvu zo ku iherezo
ntizuno mu marayika w'inkomezi mu marayika mukuru Gaburiyeli. Ivyo igihe bizohishurwa mu mwuzuro, ahí sí va a ser algo bien aho tremendo. rero kizoba ari ikintu gikomeye Ahí cane. es que se va a hablar Aho entonces niho intense hazoheza havugwe, el reino hanyuma del Mesías. ubwami bwa Mesiya buce Porque si bugaragara. fue por Kuko creación namba divina, vyabaye kubwo palabra kurema hablada, kw'Imana, y kubw'ijambo la rivuzwe, creación fue nimba ivyaremwe byose vyaremwe n'ijambo. hoy lo hablamos, creo, Uyu munsi twabivuze es por ndavyibaza, la palabra hablada ni también kubw'ijambo rivuzwe que vendrá la destrucción. niryo rizobukuraho, ariko kandi ni ijambo rivuzwe niryo rizogaragaza inganji y'imyaka igihumbi. Kandi we yavuze ngaho ko ari Elohimu. Mwiyumvire namwe, kuko ni kwa kugaragara nyene kw'Imana mu bantu bayo. Ico gituma ishengero ritegerezwa kuba ryiteguye, rigavye, ryiteguriye ku kugaragara. Kandi rimwe na rimwe umuntu aravuga na bimwe vyo gukwega amatwi. Uko gukwega amatwi gutegerezwa kuvugwa kugira ngo abantu, Imana ishaka yuko abantu barinda guca mu bintu bikomeye cyane, ariko kubiboneka bizoterezwa no gushizwa ya misi ya Ananiya na Safira kugira ngo bamenye, babitahure. Kandi cyane cyane abatoranijwe, namba hariho umuntu akiri, ivyo bizomunyeganyiza cyane, nuko aheza atahure yuko ari kugaragara kw'Imana kuri ngaho. Kuko ivyo bitahabaye, nuko ntihoshobora kuza iyindi ntambuko ari izotangurira mu ishengero nyene, aho gukira indwara n'ibindi bizoba biriko biraba. Aho rero niho b'abanyedini aho bazobona bavuga bati ryacu ryabandanije, ryakomeje, ryateye imbere. Aho rero niho hazoca haza abantu benshi, ariko muri ico gihe dutegereza kuba twiteguye, kandi dutegerezwa rimwe na rimwe, iyo umuntu agize imponjo y'ikintu, iyo uri kurayaga, reka tuvuge nk'uko uko niko iyo ntambwe izoba imeze. Ishengero rizoba mw'ico kirere c'uko bizoba ari ibintu bisanzwe, ugukira indwara bizoba ari ibintu bisanzwe mu bantu. Munzanire hano, bizoba ari ibintu bisanzwe, uzobibona ntivyatangura. Ati urakeneye, ndakiguhaye mu izina ry'Umwami, nukire. Tiraba nane yimvise ikintu ngaha, nababara mu kuguru ngaha, sinshobora kubona nenda gufasha. Ti wakize, bandanye ukora. Urabona bizoba ari ibintu bisanzwe, kuko ritegerezwa kuba rishengero rikijijwe. Ntidushobora kugira ubwo turonka umubiri uhoraho tugifise amarabaga. Ivyo birashobora kuza imbere yuko bano banyedini baza. Dutegerezwa kuba twiteguye, ariko kandi tuzobona ab'ubufasha bw'ubukozi kw'iherezo. Kuko nimba abantu bake cyane, umugwi muto w'abantu 100 canke 200 bahagaze imbere y'abantu 50, 50, 60, 70, aho kabara akantu gatoyi cane, n'akantu gato umuntu atokwirirwa aranitwararika. Ico gituma niyo bagenda abantu bose bazovuga bati mbega vyagenze gute, mbega ibi nivyo bihano. Ariko hari ibintu byinshi umuntu adashobora kuvuga mu by'ukuri. Murabe imigisha Imana twebwe dufitiye, kandi mu buryo buciye bugufi. Uko kwicisha bugufi nyene niko gutsitaza abantu benshi, batsitazwa n'ibuye. Kandi ibuye buri gihe ni Kristo, niwe mu kugaragara Imana ifise mu buryo buciye bugufi. Ni byiza, reka tugende. Urakoze cyane kubwo kuduha ibyazanyuma. Byiza, Imana ibahezagire.